তিনি 19 তারিখ 8 মাস 2020 সাল Tujuh Oncol Pati IPFT by Juali Jak Maharaja Bir Kerom ni birthday palai jagai tongo o birthday palai jagai tong mani salo joto khakaseng khakupur yak baksa kha baksa yak pri thanjake himlai tongo e palai mani sal palai mani salo buisok Bikrom bogra keseng ai torma Bini rawai seng ya sakha Tei mong sabo krei wanama Bikrom bogra keseng ai torma Bini rawai seng ya sakha Tei mong sabo krei wanama Seng pogya bini kotoma Seng pogya bini tanglangma Bir bikrom bogra keseng ai torma